Ia ae ona o lou naunau foi la lea e aua ne i taiseseina lo tatou atunuu. Leaga e matau laulu le atunuu i faaupuga ia o lo o fai e le ala faasalalau lea, ma pei e foliga mai o la e okay, o la e lelei le mea la e taumafai ai le isi Vaega Faaupufai e. Ia i le tagi foi la lea ua i totonu o le fale faamasino, ia po o le faamasinoga. I le uiga la o lau tala, o lea tatou te vaai lelei lava ma manino le Tulafono, ae ou te le iloa po o gafea e faavae i ai manatu o ia ituaiga tusitala ua leva ona galulue faatusitala. Leva ona galulue nei tagata faatusitala. Ia ae tele, ia au ia ou te talitonu lava, ua mafiafia le liliu o faaupuga. Ua sumalie foi le faauo ma talia e nei tusitala o masaniga, ia aemaise a latou vaega foi la ia e maua ai a latou mea a. Ou te lagona le tusitala lea sa sue i Kona i le Palemia lea sa i ai o Tuilaepa, Sailele Malielegaoi. O talitonu foi, ua liu le tusitala lea. Matua liu lava. Ia, e le faia sau upu faapea e faitioina lea tusitala, ae ona o le le faia o lana galuega i le mea e tatau ona i ai, o le tu i le ogatotonu, ma tu e molimau mea moni ma le faamaoni o lo o tusia i le Tulafono. I le uiga la o lau faamatalaga, faafetai i lau tofa Soalo, Nia Soalo, Safata Meafou, soifua manuia. I le uiga la o lau faamatalaga, e lagona le faanoanoa i le mea lea ua pei ua promote, pei ua o le auvaega ia e atiae ma faatupu ma lagolagoina ma promote, pei foi lele taumafai e sii i luga ma promote le mea sese. Aua o le uiga o lau faamatalaga foi lea talatalanoa pea, e leai se mea o tupu i le faigamalo ma le pati a le Faatuatua le Atua Samoa ua tasi. E leai ma se mea o tupu ai. E leai foi se vaega ua faamaonia i le tulaga lea fai mai ua faaauau ia le Fofoga Fetalai, a o lea foi ua aafia atu ai foi ma le Sui Fofoga Fetalai. A o le polokalame lea ua ou vaavaai atu ai ma ou faitau ma ou tago foi au ia analyze. E taua tele le mea lea o lo tatou tagofi analyze. Aua pe a tuu mai se upu faigofie le upu lea o analyze. Tatou tagofi e faitau ma mea foi lea le upu lea faitau laulu. Ina ia mafai ona tatou manino ai, ia mafai foi ona tatou fetufaai ai. I lenei la aso, ia, o lau protest pei ona faasaga le tatou camera i o i le banner lea. Ia, o le tatou protest lena Ia au lava ia, tailo ia oe o loo faatasi mai pe te lagolagoina. Ae o lau lea protest i mea ia e 10 o loo tutupu i totonu o Samoa. Mea muamua, leai se pati. Ia ua leva ona tatou iloa e ua leai lava se pati. A o le fesili, e sao le mea muamua? Ia, sao. Sao le mea muamua. Ua leai se pati. O le mea pito sili na popole ai, o le bankrupt ai o Samoa. A oo nei ina bankrupt Samoa i le mea lea le ua fai e le faigamalo lea le faavaea, aua le fai mai, no political party. O totonu o le Tulafono o Faiga Palota, la e sau ai le mea na. A leai loa sau pati, ua soli le Tulafono. Ua soli le Tulafono. Ua leai se pati. Ae o le mea e popole ai, o le faaaogaina o tupe, faaaogaina o seleni e le atunuu. O seleni la, e le o ni seleni e pule ai se Palemia. E le pule le Palemia i tupe a le atunuu. O le pule na avatu i le Palemia ma le Kapeneta, latou te faasoasoaina ai ma le tatau faale-Tulafono, faale-Tulafono. O le mea ia tausisi ia tatou vaavaai ma tatou matau, po o faatulafonoina ona latou faafoea ma faia faaiuga i luga o tatou tupe. O le fesili, o faatulafonoina na avea i latou o ni Minisita ma avea o se Palemia? O le tali e leai. O le tali manino lava e leai. La la ua oo lava i fanau iti ua iloa. A o lona poga, o lea lava e faataamilomilo faapolokiki. O le tala lea e fai mai ua tatau ona taofi le talanoaina o le minority government. O le a le mafuaaga o le a mafai ai ona, o le a se vaaiga faale-Tulafono o le a taofi ai fua lagona ma le aiatatau faatulafonoina o tagata lautele o tagatanuu o Samoa? O le fesili lena. O ai na te taofia le aiatatau o tagata Samoa? So o Samoa. Samoa la e afifio i Samoa, Samoa i Niu Sila, Samoa i Ausetalia, Samoa i totonu o le United States o Amerika. Samoa uma. E leai, leai, leai lava se vaega o le Tulafono e mafai ai ona taofi fua pe mafai ona taofia le saunoa pea o le atunuu, le faaali pea e le atunuu o latou lagona saoloto. Aisea? Aga foi o le atunuu o le atunuu lenei, o le Malo lenei tatou te tauanauina le fai mea sao, o le Malo o tagata. O le Malo o tagata. O lou Malo. A o e faafogafoga ma e maimoa mai, tulou, a o lou Malo. O lou Malo na ioeina e ou tuaa, o tatou tuaa. O le Malo o tagata Samoa. E le o se Malo o se tagata se toatasi. E le o se Malo a se vaega faaupufai. E le o se Malo a se taitai Faapea e kasi se ga, faapea o se kupu, po o se kamaʻaiga. E le o se Malo, o se faugaiga, o se Tuilaepa, o se Fiu, o se Gaomi, o se Fiame. E le o se Malo o ni tagata faapena, leai. O le Malo o tagata uma o Samoa. Tagata uma. Manino ia ma malamalama vaega o le Tulafono la i ai. A o le mea manino lea e tupu ma le mea faavalevalea lea e aumai e tagata nei, lea lava e taumafai e pugipuni, e pugipuni, pugipuni le mea tonu ma le amiotonu. Ia, tatou silasila la i fuafuaga ia ua faataatia mai. Fai mai le molimau a le tusitala lea, aua le toe lotea le minority government. O le vaega lona lua lena o le tatou solotetee i lenei aso. Minority government and treason. O le a le mea ko le treason? Fou malo, faoa le malo, faasoli tulafono. O le mea tonu lava lea lea ua tulai mai i le taimi nei. O le fesili, o ai tonu lava le tagata le sese? O ai tonu lava e faasaga i ai le sese lea i ai? Ia faamasino oe Samoa. Ae o le tali a lea ou te nofo ma au ia, tailo ia oe pe ta te o faatasi i lau tali. O le tagata le sese, o tagata ia, tagata ma le tagata. Aua e kasi, tau loa le tagata kasi. A tau o tagata, lona uiga, tele, toatele. O tagata ia sese, o tagata e leai ni vaega faaupufai o toe ai. Mea moni lena. E faafefea ona tatou au i ni tagata ua le toe i ai ni vaega faaupufai? O le mea moni lava, o lea ua pupula mai le mea, ua tatou iloa uma. O le faamamafa lava e ao pea ona tatou talanoaina talanoaina, e ui ua tatou iloa uma lava. Aua e i ai isi foi faapea, talanoa soo i ia mataupu, talanoa soo. Ae o le tatalogo a Masefau, ia ma le tuutuualalo a lou nei auauna, tau pea ona tatou talanoaina. A i ai foi se sui e maimoa mai lenei polokalame, tulou lava, e te maimoa mai ua pei ua ila, ua fai soo lea mataupu, ia, maua le avanoa e talaao e fai lau shopping, ma sauni lau toagai aua le Aso Sa. Ae e alo pea le foe taumua o lou vaa, ma ou faafesagai pea ma lenei mataupu, laga o lea lava e tali mai le isi itu, ma aumai pea ma aumai pea, le gata i lea o au tusitala toatele ia i Samoa. O le toatele o tusitala nei, o lea pei e o e lagolago le vaega ua leai ni vaega faaupufai. Tagata ua le toe i ai ni latou vaega faaupufai. O tagata tonu ia e tatau ona tau o tagata o lea e tumau ai le sese, o lo o i ai ia latou le sese ma le solitulafono. E faafefea la ona faapea mai o le susuga i Laauli ma le Vaega Faaupufai e toa-20 lea e solitulafono? E faafefea na make sense le vaega lea? E le taitai make sense. Aisea? Laga foi o lea e tutumau i le Vaega Faaupufai. Laga foi o lea o lo o i ai le susuga ia Laauli ma le 20 o sui faipule o itumalo ua uma ona lesitala aloaia ma tutumau pea i totonu o le Vaega Faaupufai lea na tauto ai i luma o le Atua ma le Tulafono e avea ai latou ma faipule. O le mea sao la lena. Samoa o le mea sao lena. O le tutumau ma le mea sao o tagata o lae lava e tumau. La lava e tumau i le Vaega Faaupufai na tauto ai ma tuu ai o latou aao i luga o le Tulafono ma le Tusi Paia ma tau atu i luma o le atunuu aemaise le molimau o fofoga paia o le Atua. Na latou tauto ai ma avea ai ma sui e oo mai le taimi nei. E oo mai le taimi nei. A o le fesili la, o le a se mea o i ai o i le tamaitai Palemia lea le faavaea ma lana vaega e 15? Aua e 14, 15 i le Palemia lea e i ai nei. O le a se mea o latou nofo ai o lo o faavae ai le avea ai o latou ma tagata aloaia latou te tagofia upufai ma le loteina o meatotino a le atunuu, aseta a le atunuu, tupe a le atunuu. O le a se Tulafono e tau mai i le lalolagi ma tatou o tagata Samoa e ona le atunuu, e faamaonia ai e mafai ona latou faatulafonoina le tagofia ma faia faaiuga i aseta a le atunuu, o tupe a le atunuu? O le tali, leai ma se vaega o le Tulafono e faavae ai. O le mea e tasi lea e ponaia i i, o le taimi na fai ai lafo foi la ia o le vote of no confidence. Pau lava lena. Ae ona o le polokiki na taavale ai totonu, ma le sese o le taimi na fai ai le vote of no confidence a le HRPP. O le a tatou mei i le mea lea o le electrician. A tatou talanoa ni electrician, oka se ogaoga. Lea la ua avatua sina faakepa a electrician. E matautia ai o le lautele o le faamaoniga o lea ua treason e tagata nei ia le faigamalo. O le mea moni ia lena. Aua a tatou o nei tatou toe aumaia le taimi na amata mai nei na faatogafiti na fai mea uma ina ia faapaū ma faa na ia fai se tulaga e faatauvalea ai le faigamalo lea e i ai nei. Ina ia malepe pe faaletonu, ina ia mavaevae. Ka toe tilotilo la i le taimi lea na toe faataga ai na toe omai i totonu ia Tuilaepa, Sailele Malielegaoi ma Leala Limoni Aiafi. Na na omai ai i totonu faagaioi loa ma le mafutaga lea ma leoleo seia oo lava ina milomilo ma taumafai loa e fai se auala e ofi mai ai i totonu ia Limoni Aiafi e fai le mea foi lele o le soli o le Tulafono o le party hop. Party hop. O lalo o le Tulafono o Faiga Palota 2000 ma le 2019. Tulafono o Faiga Palota, Electoral Act 2019. La e faasa ai le mea lea o le party hop, po o le party hop. O lou alu fua i le isi pati, po o lou punga, hop, hop, hop out. Manino ia o le upu. Agai fua. Faasaga agai fua le isi. La e sau i lalo o le Tulafono o Faiga Palota. E sa, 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 ona e alu fua e te fai tonu ma fai ni tou talatalanoaga ma isi vaega faaupufai. O le mea lena e tau o le party hop. A o le a la le mea lea na tulai mai? A ua matuai soli lava e Limoni Aiafi le Tulafono lena. O le fesili la i le i tagata ia faasalalau ia e tau o e promote le mea lea a le HRPP ma fai mai o la e ma fai ai loa ma tofiga ia fai mai o lea ua tofi le Fofoga Fetalai a le HRPP ma le Sui Fofoga Fetalai. O le fesili, o le a la se vaega o le a mafai ai ona tou faia lena tulaga, a o lea ua tou soli le Tulafono e tau o le party hop, party hop. Ua matua kalepe ai nei tagata le faavae. A. Samoa ma lau faafofogaaga. O i ngā tonu a na amata mai ai ina ua party hop ia. Lea na faaali mai ai i le aso le aso fanau. Le aso fanau o le tofa ia Olo. Lea na tatou molimauina ai le mea e tau o le party hop. A na faapea e i ai, e faataga le mea lea o le mea o mea o socialization. Ia pe afai la na e i mea o aso foi la ia e public. E i ai le socialize, e i ai le mea e mafai ai ona mix together ma mafai ona tuufaatasi tagata tusa po o ai le pati. O mea foi o mea lautetele, mea o public places. Ae a fai loa se private function, tai pei o le private celebration o le aso fanau o le tofa ia Olo, e le tatau la na maua ai se faipule pei la o Limoni lea na i ai. O le aso tonu lava na e amata mai ai le mea o le treason i lau au version. Oo mai loa i le tala lea na fai e le alii lea o Limoni talu ai nei. Fai mai, sa fuafua e fai le mea lea i le aso 25 o Ianuari. Ia e manatua mai la Samoa, o lona uiga, o lea la sa matuai manino lava le feoai ma soli lava le Tulafono lea o le party hop. Aua le faasa, o le faasamoaina lena o le mea lena e sa na e alu fua e te fai tonu ma le isi vaega faaupufai. Faasa. Tatou vaai la le tele o nei nei ituaiga soligatulafono ua tulai mai. O le fesili, o ai la lea e solitulafono? O ai ia e soli, solia le faavae ma lepe le faavae, soli le Tulafono? O ai ia e solitulafono? Na ia oe le tali Samoa. A o lea e aliali mai i faiga ma molimau a tusitala ia e faaali mai. E o e pugipugi. E o e pugipugi le au solitulafono. E o e faaeaea ma ave i ai mea o aikia e tapue ai ma faatumauina ai le au solitulafono. E o e lagolago. Auā a omai e fesili i le susuga i le Laauli a le Malietoa i taimi o le fola o le fala ma tusitala. E matuai fuli lava e tui fesili le susuga i le Malietoa ma le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae ou te le i vaai lava au ia Tipi Autagavaia o alu e faafesagai ma Tuilaepa i taimi uma ma ave ni ituaiga fesili faapea. Leai. Samoa e leai. Samoa e tou te le i faalogo atu lava ma tou molimauina ua alu atu faapea ia Maigavai. Le susuga ia Lilomaiava Maigavai. Ia po o le afioga ia Lilomaiava, Lilomaiava Maigavai. Tatou te le i molimauina ua alu atu fai ni ana fesili faapea ia Tuilaepa. Leai ma. E oo i le mea lea le tui fesili e le sa tui fesili e le alii lea o Autagavaia tupe a le FAST. E le o ni public fund, e le o ni tupe a le atunuu, o tupe a le Vaega Faaupufai, o tupe a le aulagolago. Leaga foi e pei foi o tupe a le HRPP. E le o nei tagata, e leai se aia Tusitala e o ai fua e seivagana ua tupu se mea foi lele ua sue se tupe ua le iloa. Ona molia ai lea o se tagata ia na faatoa mafai loa laia lea na aiaina. E le o se mataupu e alaga o le suesue masei lea. Samoa ma lau faafofogaaga, o le mea lea ua i ai Tusitala a le tatou atunuu, aemaise le alii lea e fai ana faasalalauga, fai mai e aua toe talanoaina le minority government. O le fesili, o fea o le Tulafono e taofia ai aiatatau a le atunuu? Leai ma se feau. Iti e ki kau ai le pigi, po o lou matai o kui, o oe o le palauli, leai ma sau feau. Kui e ki kau ai le pigi po o kui e ki ulufee i lalo o le solofanua, tulou le atunuu. E leai, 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 leai ma sau feau. Leaga e leai se Tulafono e faasa ai fua le aia tatau a fofoga o le atunuu. Tofu lava le tagata ma lona fofoga. E le i faapea na fausia foi e le Atua le tagata ae aumai le ki e tatala mai e le isi le fofoga o le isi. Mai le make sense o le mea lea o le aiatatau a. E o faatasi lava le manaia o le Tulafono lea o le aiatatau leaga o la e i lalo o le tatou Faavae, Faavae o Samoa. Lea e tau faa-Peretania o le Constitution of Samoa. Constitution of Samoa i lona vaega 13, la e faavae mai ai ma tau mai ai le saolotoga o le aiatatau a tagata Samoa uma. E le na o Samoa la i Samoa, ae so o se Samoa, o le tagatanuu o le atunuu Samoa, la e alaala i so o se itu o le lalolagi. E leai la se, a tuu foi la i le foafoaga na fai e le Atua, e le i faapea na fai e le Atua o tatou gutu, tulou le upu, tuusao, o tatou, ia outou fofoga. Ona aumai lea ma se ki foi lea e loka ai, seiloga e faataga mai e ET tau ai le pigi. Sega. Ia, ou te le fai atu leaga la fai atu a faapea leaga o lea e fai atu i luma o le mamalu o lo tatou atunuu. Ae o le mea ina ia manino, aua ne i faaseseina e nei tagata. Ia, o le mea lona tolu, Ma kusa le mea lona lua lea ua tatou le gata uma nei lava o le kusa o lea ua minority le faigamalo, la e tumau ai le minority. Ia ma le treason, treason fouvale, fouvalega po o foumalo, o fouvale. Laga foi o la e soli le Tulafono. E le make sense la pe a liliu mai le upu lea o le fouvalega ma tau ai fua le susuga i le Laauli a le Malietoa ma le ma sui faipule e 20. Leai. It doesn't make any sense. Na o le tagata ua valea, ua leaga le ulu e o ma kusikusilima mai. Fai mai o lea e tuisi, leai, se. O kaumilomiloga la nga ua nga ua taimenti koiinga lea o Sailele. Vaega tolu, unconstitutional prime minister. Ua le faavaea le Palemia. Ia, ua uma lea na tatou tavaina i le mafuaaga ua ala ai ona tau o le ua no political party, aua e afaina loa ua leai se pati, aua o le mea muamua lea no political party, e aiga ma le mea lona tolu. Tusa nei tatou te talanoa agai i le banner lea e faasalalau atu o leaga o lea e fai lau solo tetee. Atonu la o tatou uma o lo o mafuta mai tatou te talia le mea lea. A o le mea lona tolu, ia, ua le faavaea. Mea lona fa, lack of leadership. Tulou lava. O le lack of leadership, o le matua matautia o le mea lea e tulai mai ia Fiame talu na. Aua a, ia, tali se i avatu sina faa-Samoa a. Faafogafoga mai foi nai tuaa matutua. Ia, ia au ma lou agaga e ese lou faaaloalo tele i o tatou tiga ma tama matutua, nai tama ma nai tiga matutua. O le lack of leadership, o le ukiuki ma le lē lelei o le taitaiga. Le lava le taitaiga. Inconsistence. Insufficient. O upu nga e relate i. Inconsistence. Insufficient. Incapable. Le isi vocabulary faa-Peretania. Insufficient, inconsistent, incapable, unapplicable, unnecessary. Tele ia o upu faapalagi ave, ae o ni upu faa-Samoa, e kai faapea, o le Palemia e le lava, leai se agavaa, atonu e mafai ona fai mai e agavaa. Ioe, e i ai agavaa o le Palemia lea e i ai nei. Ae o le fesiligia la i le atoatoa o lena agavaa, lea la e fesiligia i mea ia na tutupu ae le o faia. Mea ia e tutupu. Mea la na ala ai ona faaigoa le mea lona fa, lack of leadership. Leai se agavaa e faatino ai, leai se kea, leai se a le atoatoa le faiga o lana taitaiga. Lack of leadership. Kai pei o le upu foi lele na saunoa ai le sikoiga o no gang, tofa i le matua ia Ale Mena Ale. Ia saunoa le tofa ia Ale Mena Ale. Lack of leadership. Aua ana lelei lana leadership, e leai ma se mea e tupu. So o se taitai aua, so o se taitai a e avea ma se tagata e lelei. Consistent. Sufficient. Fully qualified, capable. Upunga. So se tagata e ia ia agavaa ma qualities na. O le matua stabilize, maopoopo, stable. E le maluelue, e le masofasofa, e le me'i ese pe faaletonu. Leai, leai se mea e tupu. Pe agalelei. A o le ala le mea lea e tulai mai, ua lack. Lea na ala ai na tuu i ai le tatou mea lea i lona fa. Lack of leadership. Aisea? Leai se agavaa. Leai se faamaoni. Leai se folo i le tautoga, leai se mulimulitai i le tautoga sa fai i luma o le Atua. A tatou o nei i upu o lana tautoga sa fai, sa tauto i le Tusi Paia, sa tauto i luma o le Tulafono. E lua lava tusi sa i luma, sa tuu i ai lona aao i le taimi na faatauto ai e avea ma Palemia. O a ia tusi? Tusi o le Tulafono Faavae ma le Tusi Paia a le Atua. O le taiala o le soifua ma le ola. A o le a la le mea lea e tulai mai i i? Lack of leadership. Tatou me'i atu mea lona lima. Bias. Sau ai loa le upu lea ua faanumera tele, biases. Tele o le faaituau. Careless. Le kea i tagata. Leai se kea. E le kea lea tagata i se tagata. E le kea i ona tagatanuu. E le kea iā Samoa. La ua la e fai ia faapea leaga o ia o le o le tagata ua leva. La e fai lava ma tauvivilu mai lava faapea o ia o le alo o le tama a aiga. La e fai lava faapea e leai se isi e na te paoina leaga o ia o le Palemia. E le kea i tagata. Leai ma se ano i tagata. And lack of empathy. Leai ma se lagona e salamo ai pe sau i lalo pe e i ai se lagona loko i na fai o se mea e aliali ai o ia o se tagata. O ia o se tagata. Empathy. Se tagata na faia e le Atua. Ua mea o le tagata e le e lack le mea lea o le empathy. O le tagata o le magu le mea. Ke le o fai atu la o le magu le tamaitai lea e tatou te tilotilo i ai. Leaga i te i ua sala lou lou tagata i luma o le silafaga a le Atua ma le Tulafono. Ae a lack loa le empathy i le tagata, e maumau le taimi e ola ai. Leaga o le empathy o le tagata, e i ai lona mercy. Manatua oe le love, le alofa, love. Ae a kau loa le upu lea o le mercy, o le alofa mukimuki vale. Ua le gata o le alofa, aua o le alofa pei e tau foliga mai foi lele e tau gasu laitiiti le alofa leaga e i ai ma le alofa tau faavalea, le alofa tau tau-mulimuli, po o le alofa seiloga e alofa mai. Ae a i ai loa le mea o le mercy, ia, o le alofa lena lea e moomia. Po o le a lou ika i le tagata, o le a le agasala o se tagata i lau vaai, a i ai lau mercy, so you empathy, you emphasize. Faamamafa iā oe le ola o le tagata. Faamamafa ia te oe le soifua o tagata. Faaituau, biases. Ia mai faaituau o ona fuafuaga ma le molia o isi Minisita, ma le fai o mataupu a la a foi a a Limoni ma Sailele, faia latou soligatulafono ma tauvalea mai ia igoa o faipule, ae leai sana mea e faia i ai. Samoa ma le faafofogaaga, o le matua ogaoga o mea e aliali mai ai faaituau o lenei tagata. Tele. Fea le alu e asiasi i le maota gasegase i Motootua aemaise le maota o tinā ma nai tamā matutua i o i le Mapuifagalele, ma le isi maota o tinā ma tamā matutua la i o i Pulotu i o i Savaii. O alu i ai, leai se kea. A o i ai sona alofa i le atunuu e ala i le toe aumai o se taui, e tatau ona toe aumai se taui o tupe ia sa faanunumi i le misela maliliu tamaiti. Tele alo ma tama fanau o le atunuu, aemaise pepe na maliliu i le taimi o le misela talu le alii lea o Sailele. O le a se tali a outou Samoa? Lea na tulai mai loa le tamaitai o le Palemia lenei, lea e tatou te faafesagai ma lona ata. Leai ma se empathy. Ai se alofa i tagata. Ne maliliu nai fanau iki. Leiloloa nai fanau teine. Pei ona saunoa i ai le susuga ia Leiataua, o le afioga i le tamaitai faipule ia Agalosa. Lavea le vaa i o i Safata. Fea o i ai le alofa i le siosiomaga o Samoa? O le lavea la na lavea i Safata o ona pa le suauu ma tafea solo i totonu o le ogasami o Samoa. E aafia atoa ai ma Samoa. Fea i ai o i ai lona empathy? Ia lea aliali mai i mea ka o le lack of empathy. Careless. Tatou vaai mo le careless o le tagata tai pei o le susuga ia Faleomavaega, pei o le afioga ia Fuimaogo, lea na lavea le taavale. Careless. Ua leai se nofo lelei i le foe uli, focus lelei ma saogalemu le alu o le taavale. E faapena foi la le mea tau o le careless. Tamaitai Palemia lea e le faavaea lea tatou faafesagai i lona ata. Careless. Leai se kea. Biases. Faapito. Loko faapito. Selfish. Ah. Biases. E manatu ia na o ia. Ai foi nei i ituaiga fesili ia na avatu le tusitala i ai. A tou matamata maimoa i upu ma tali e aumai, e logofie lava le tagata e le o kea i le atunuu. Leai ma se kea ia Samoa. Ua ana kea ia Samoa, e fai ia le cases lea na avatu le tusi a alo a foi a matua o le alo lea ia Tuuau. Se manu e alu ai e fai se mea e ina ia sue po o ai lea na le mea ai ma le umi o mataatia o lea mataupu. Vai le pais. Faatuau, faatuau ia Limoni Aiafi ona o tulaga faaleaiga i tua i isi nuu ia e aiga mai ai. A pea oe lilo i lalo, a pea oe le tamaitai Palemia lea o lilo i lalo, lea ou te malamalama i mea tau gafa. Ou te malamalama lelei i tou fesootaiga. A o le mea lea na fai e le tamaitai Palemia lea, mea o le faaituau biases, faaituau i tagata o lona aiga. Na le mea ua tofi ai le toalua o le toalua o le uso O le isi aga Minisita e CEO i totonu o le isi Matagaluega. O le a mea ua tofi ai tagata o lona aiga e faigaluega i le Malo? Ia ka omai nei foi fai mai e tuli le afioga ia Galumalemana le Asiosiolagi Oscar le atalii o susuga ia Lupe Soliai Sailele Malielegaoi. Lea na tuli. Ona fai mai o le bias, po o le faaituau ma le conflict of interest. Na omai lea tuli. A lea na o atu i totonu, ae o atu avatu tagata o latou aiga faafaigaluega. Biases. Na e tulai mai ai le mea lea o le biases. Samoa ma lau faafofogaaga. O matua matautia le tele ma le ogaoga o cases o lo o tulai mai totonu o le atunuu e le o sailia le amiotonu. O le a le mea e mafua ai? E mafua mai le careless. Mafua mai le careless o le tamaitai lea, le tagata lea tatou te faafesagai i lona ata lea. Careless. Leai se care. Aua ana ke leai ma se vevesi. A o le mea malie, na matua tatou lagolagoina lenei tagata. Leaga e a? O se taimi muamua ua faaeaina ai le igailau. Tatou o leai lava se tagata e leai sona tiga. Leai se tagata e leai sona tuafafine. Tatou te alolofa uma o tatou tiga. Leaga tatou fanau ma le manava o lo tatou tiga. O le ola o le tagata na soifua mai ma le auala na aumai ai e le Atua le foai i ala i le oloa taua o tatou. A le a la le mea lea e fai e lenei tiga o le atunuu, faatauvalea ai tiga. Alu ai le le fai o mea, fai loa mea sasao ma fai mea manino. Leai se kea. Mea nga lenga tau le upu le mea longa lima. Careless. Bias. Biases. Lack of empathy. Mea longa lima. Mea longa ono. Ia, o le unlawful leaders. Taitai. Ke iloa outou Samoa. Mea longa ono, o le matautia o le tele o le au solitulafono la e o i e ou te faamanatu atu ai. Mea na uma na ou tago ka post atu mea o le au solitulafono la e fai ma taitai o le atunuu. Ola le toatele. Tele foi o taitai lea, o lena mea o taitai solitulafono unlawful. E le na o le taitai e i ai Palemia, o taitai leaders, ua lenga numera kasi le upu lea leaders. Tele ia. Tele ia o taitai la i totonu. Tagata la e taitaia Matagaluega, tagata la e fai ma taitai lea e i ai mea o faipule, o minisita, o le taitai o le Itu Agai, o le Palemia le faavaea. Mea na e tau unlawful leaders. Ai mea ua lenga o tusia le mea le i. Ona foi leaga e tele i tagata ia ua uma ona molia i Tulafono. Faamaonia solitulafono. Ae tele foi o nei tagata sa alo ai le faasalaga. Alo ai faasalaga ona e corrupt foi ia leaders la i totonu o le Ofisa o Faamasinoga. Kasi ngā unlawful leaders la i ai o isi aualii e faia mea o faamasinoga le talafeagai e le tusa ai ma le Tulafono. Faaituau. Mea ngā kau unlawful leaders. A ko vai e cases e tulai mai. Faavega loke i tagata solitulafono. Ia, o le alii lea o Limoni Aiafi. Nofo ma gaoi le mea ka o le forgery. Na tago forgery pepa A o pule malae vaalele. Faasese faamaumauga ae ave le tupe faatau ai lana taavale. 16,000 ni tupe Amerika, US dollars. O le a la le mea na, e le se solitulafono na mea. O le a mea ua ala ai ona falepuipui tagata o le atunuu. Ae le falepuipuia ia tagata. Tatou vaai ai i le mea na fai e le tagata nei o Limoni Aiafi. La e le o se talafatu le mea lea ou te fai atua Samoa. O le mea na tupu. O le mea na tupu. Mea moni na tupu. A ua uma ona avatu ai lau post ua leva. Ae ua lea ua ou toe faamanatu ona o le mea lea lona ono, unlawful leaders. O le isi mea na fai e le tagata lea o Limoni, nofo ma fasi le fafine i totonu o le night club. 45. E ou te le i faamaonia po o le a ituaiga 45 po o se toso lima po o le toso teine. Aua o lea na maua i faamaumauga i le Ofisa o Leoleo, o lea na molia ai le alii lea. Ioe, lea na molia ai le alii lea o Limoni. 45 i se tamaitai e faigaluega i le UNDP, lala o le Malo Aufaatasi lea i Apia. Lea e maua i faamaumauga lena mea. Ia, o le isi tagata solitulafono, o le alii lea o Kevaga Vaifou, Peseta Vaifou. Fai ni mea na soa si tagata lea na maliu ae faafiki fai mai e le o ia. A lea na sefe foi e leoleo ona o le corruption. Totogi foi e le HRPP ina ia sefe Vaifou. A Vaifou foi le lea na maua ana konekarate i taimi e le i faipule ai. Taimi a o le i faipule. Tele o konekarate na tender atu e le HRPP e totogi ai Vaifou ona o le faiga e Vaifou o le fale o Tofilau Eti Alesana lea i le Ufisa i uka atu o Motootua. I uka atu o Motootua i le mea e tau o le Ufisa. Sa fai e le tagata lea o Vaifou. Fai fua ai le galuega a le tootooalii ia Tofilau Eti Alesana. Ae totogi i le auala ina ia mafai ona tosina mai le loto o Tofilau, ina ia lau mai ai ni ana konekarate i tenders a le Malo, taimi o malosi tagata le Vaifou i mea o konekarate fai mea o masini foi e faiga o auala ma mea o le faiga o mea o lotoa ma tanuga o mea o reclaim areas foi e faamafolafola, constructions areas. Ia lea la na matuai tupe ai lava mai a tama Vaifou. A le tele o solitulafono. Koe maua e leoleo le na soa le taxi, alu le moli. E vai ia Vaifou. Samoa ma lau faafofogaaga. Le isi tagata solitulafono lea, o le alii lea o Fonotoe. O ngā maua e leoleo, fai le briefing foi lea e maua ai pasene over. Maua atu e leoleo over. Ua over ma le limit. O le a le mea na maua? Na sosola, na turn around, ae sosola ma ese mai le. A le aga faamaonia i luma le. Ae na faapafala foi e le faamasino. O vaai ai la i mea e tau o le unlawful leaders, a? Samoa ma lau faafofogaaga, fai o mea o faipule, o minisita, e unlawful, ae unlawful foi ma piopio nei faamasino na faia faamasinoga na ala ai ona le falepuipui nei tagata. Aisea? Malosi le taamilosaga lea ua masani atoa le Malo ma tagata o lo o faatinoina galuega a le Malo. Ua faaaiga, faakamupani, ua sue ai a latou mea. Samoa Police Corruptions, Le numera 7. Le a le mea lea tatou te vaaia. Matua aliali mai lava i le lalolagi le corrupt o le Malo, oi o. O le aualii ia e le o leoleo uma, a o leoleo ia e taitaia le Matagaluega o Leoleo. E i ai lava si leoleo e toatasi lea ua ou iloa, Samoa ma lau faafofogaaga, ae ou te musu e tau atu. Se i ai se aso, ia ona outou vaai lea i le leoleo lea o le a tulai mai. Se fea oe Samoa. O lea ua i ai se tatou news manaia lava. E i ai se tasi o alii leoleo, lea la se fea oe Samoa. A o le mea lea o le Samoa Police Corruptions lea e faalogo fitu, moni ma faamaoni, matua e le tau laua atua le tele o cases. A ua iloa ae pei o le tatou solitee o lenei aso, ina ia toe faamanatu pea lo tatou teena o le faigamalo lea e i nei a le alii lea o, ai foi le igoa o le alii lea? O Siomi, a. Sorry, Siomi. Ia, vaega lona 8, o le child abuses. Tele o nai alo ma ma fanau o le atunuu la e abuse, a. E abuse e le faigamalo lea e i ai nei. O le a le uiga o lea tala? E iloa outou o le abuse le mea lea o le le amanaia o alo ma tama fanau o le atunuu. Ua tumu le Campus of Hope ona o le abuse ina o nai alo ma tama fanau la e tumu ai le Campus of Hope. A o le fesili, o le a la se tali a le Malo e fai ai? Ia, lea na ave i le foai. E i foai lea na ave ai e le. A o le taimi la nei, o le a mea ua le fai ai se isi auala e a le tamaitai la lea, le tamaitai lea i luma o tatou. Leai se auala. Ua lack le leadership. Na e abuse e lau vaega ia tamaiti. O le isi abuse lava lea o le le o le le faataua le iatau a le tamaitiiti lea na lavea i le taavale. Tuau. Le isi abuse o le le faatauaina o le iatau a le tamaitiiti lea na maliu lea na fai i Fasitoo-uta, tulou lava le nuu o Fasitoo-uta. Ae le i ai le tamaitai Palemia na i ai. E leai se tamaitai Palemia na vaai i le sauniga lea. Ia ma le justice diversion. Kua divert a le amiotonu. Mea lona iva na, ne piko i lalo, mai uma loa lona iva soo loa lona 10. Ua liua lava le mea moni lea e i ai, ma le mea amiotonu. Ua liua ai ina ua o molia le susuga i le Laaulialemalietoa. Leai ma se faamaoniga. O mea o suegatala ma masalosaloga. O suegatala le mea lea e molia ai le susuga i le Laaulialemalietoa. E leai ma se mea ogaoga. E ma se mea ogaoga. Tai pei o mea ogaoga ia na molia ai le HRPP. Sui o le HRPP. Tai pei o le mea ogaoga lea na lavea ai le taavale a le Minisita. Tai pei o le mea ogaoga lea na alu ai Olo faatau mea o afi ia second hand ae gaoi tupe a le Malo i lana taga. Faatau ai fai ai lona fale. A le mea lea e tau o le justice diversion. Mafuaaga tonu lava na na puna ai le tamaitai Palemia, aua lea la na iloa mai i i, le lea toe gagaga mai lava. Saualii moni toe tau fai mai na latou, o le mea na latou plan ina. A tau la le mea na plan, na plan ae le i tupu le aso 25 lea na fai mai, aua o le tala lea a Limoni lea na fai. I le taimi na fai mai lana tala i le Fofoga Fetalai ia Loau ma Kologata Lupematasila. Fai mai ia, o le mea lea na latou fuafuaina i le aso lua ae e faapa. O le mea na fuafuaina la faapa i le aso 25 o Ianuari. Ae manatua mai Samoa, o le taimi na e le i oo i le taimi lea. O lona uiga, o le mea lea lea na fuafua lea na divert ai le mea sao. Manatua le mea sao le le amiotonu lea e tulituli. O le alii lea, le alii lea fasi o tagata o la o foi ia, limoni ai afi. Le alii lea o limoni ai afi. O le mea amiotonu na lea ua divert. Taumafai e faasese. Aveese mai mafaufauga o tagata aua ne i alu. Aua ne i alu le mafaufau o le atunuu i le mea lea e saili ai le amiotonu. O le mea lena na ala ai ona o e fai le mea lea, ina ia talanoa ai ma mafaufau tagata. Oh, o Laauli la lea e sese. A. Mea na lea ua i ai nei. Mea tonu lava lea ua i ai nei. O lea ua o aumai le mataupu lea e molia ai Laauli, ina ia divert ai mafaufauga o tagata. A, tupu ai loa ma le mea lea. Samoa ma lau faafofogaaga, ua matuai seina ai lava le mea e tatau ona saili ai le amiotonu. O le isi mea lea e taiseina, o le nonofo ma molia le susuga i le Laaulialemalietoa, ina ia ina ia faavaivaiina ai le malosiaga o le susuga i le Laaulialemalietoa, ae tagofi e lote tupe a le atunuu ma moloau atu ma faamoloau atu le sailiga o le amiotonu ia Tuau, faamoloau atu le suega o le amiotonu i leoleo ia na maliliu faafuasei e toafa, ma le tele o mataupu aemaise le mataupu lea ia Sina Vaiaga Carpet. Ioe, mea la na e le na ou faaigoaina le mea lea le mea lona iva, justice diversion. Justice diversions. Ka se laga e tele diversions ia e fai. Divert le mataupu lea. Manatua mea ia, leaga faiga lea mea o tagata polokiki palapala, taitai o atunuu o le lalolagi. E maua loa se mea e palapala ai lana polokiki, nonofo loa fai se mea e kosi ese ai ma aveese ai le interest o tagata. Ina ia aua ne i focus mafaufau o tagata agai i le mea la e lavelavea ai le palapala o lana amio. Ma le mea la e solitulafono ai, a ia ta'i mafaufau, lea la ua tupu ma le taimi nei. O le taimi nei, Samoa ma lau molimau, o le taimi nei o lea ua tatou mafaufau ma te i loa ua tulioso mai tusitala a Samoa, ma tu'i fesili le susuga i le Laaulialemalietoa, o mai ma le HRPP ma faifai mai ia tala e agai i le susuga i le Laaulialemalietoa. Ae pugipugi le mea lea e tausaili. Pugipugi le amiotonu lea e tausaili. Mea na e ala sao le mea lea ua tuua i lona iva. Justice diversions. Aveese le focus, pei la le mea lea ua sao ai le susuga lea ia Suemai. Charles Julius Suemai. Mana'o e focus uma le atunuu i le court case a Laauli a le Malietoa, ae sao. Ae sao mai ai latou. Tai, tai mo le komeni lea. Ne ua faaopoopo mai le sui lea o le tatou mafutaga i lenei aso. Yes. Moni le saunoaga lea. Gatonu lava. Mana'o ia focus ia tagata i le latou agenda. Latou agenda sia e aumai. Latou amio ma latou mafaufauga ma latou faataatiaga ma le latou plan ma mea la e mana'o e fai ia mo latou, latou political interest. Tatou vaavaai i le mea lea o le political interest, mea e fiafia ai latou ina ia faamalieina o latou tulaga faapolokiki. Ona tata'i ese ai laia lea o le amiotonu. Ae faasaga mai le sailiga o le amiotonu faasaga agai i le susuga i le Laauli. O le fesili, e fiu e sue se mea o lapelapea ai i le itu lea le 20. Susuga i le Laaulialemalietoa ma faipule o le FAST. A o le mea lea e i ai, i le vai lea tatou te vaai i taimi uma, mautinoa foi la le vaiaso lea o le a alu nei. Taeao le Aso Sa, Aso Gafua, amata foi ona toe fai. Fai. Ae solomua i Tusikala. E o Tusikala e faaosooso. E o Tusikala. Tatou vaai ia amio Tusikala. E o e faaosooso. Ua e talitonu lava Tusikala o la e sese susuga i le Laaulialemalietoa. Mai foi tala e go mai fai mai e compare mai le lavea o le taavale ia Fuimaono Faleomavaega. A me o le la e sao maimau pe ana faapena foi la susuga i le Laaulialemalietoa. E eseese mea. O le a matua vaai tino lava lavea le taavale, magunua tagata. Foliga vaaia physically, vaai ai maka. Le eseesega lena o le mea o le lavea o le taavale ma le solitulafono lea mea o suegatala ia e molia ai le susuga i le Laaulialemalietoa. A o le faiga o le mea lea na fai, o le justice diversions. Divert ese ia mafaufauga o tagata. Ua leaga, a. A matautia. Samoa ma lau faafofogaaga. Ia lea fai mai Cecilia Fuimaono, e focus ai na o lakou, but not us, we're not stupid. Manaia le saunoaga a Cecilia. Afioga ia Cecilia Fuimaono. Sao le. Focus ai na o lakou. A o tatou, focus tatou. Aua lava ne i o tatou focus i ai. E au tatou iloa. Faafetai foi i sia tama na na maua mai siana fili vaai. Ai igoa si toeaina. Magō mai o i Siumu. Manaia tele. O le mea tonu lava na ala ai na fai lau solo tetee lea nei, ou te lagolago foi i si tama lea. Ona o le mea tonu lava lea lea ou te faitioina ai oe le matai lea e nofo i Samoa. Tagata la e nonofo i Samoa, afai e matai, o le fue ma le tootoo o lou tofiga, a e ua e le tu i luga e faaaoga, maimau la, maimau la le matai. Maimau. Pei lava le tala a le toeaina lea na fai. Le a mea ua ala ai ona malilili? Palaai. Palaai. Ina ua toe maua ni toa lelei i le taimi lenei. A ka toa, e le o le toa faalielie foi ni fusuaga po o ni taua. Leai, e le o lena. Leaga ua sui, ua sa ona toe fai na mea. A o le toa e omai i luma e faaali mai manatu. Nai mea leaga lea o ifo e fai ni latou solo tee i totonu a faapea ua faasa i Apia, la e avanoa nuu i tua. O e fai ni faalapotopotoga i totonu o outou itumalo, fai ni latou solo tetee. Le a mea ua le faia ai? Le a mea ua le omai e fai mai foi nisi solo tetee i luga, talanoa mai le media, fai mai faapea pei o tatou video nei. Palaai. Maimau le taimi o matai, le a le mea na ala ai ona igoa matai? Le a le mea na ala ai ona igoa matai le tagata le fue ma le tootoo? Ia ma le mea lona 10. No confidence. Aumaia sulu ogeoge, sao ai lava la si toeaina o Teapeako. Toeitiiti lava lava. Toeitiiti lava lava. Toeitiiti lava lava oo mai le taimi o le Atua. Ona isi uma loa lea. Ah, o si au vaega lena. Sao le sulu ogeoge. Ia, sao le tala lea lea na fai e le afioga ia Teapeako. O le afioga ia Tea Koala Peako. Tama matua ia Tea. Sao le. Ah. Toeitiiti lava. Toeitiiti lava oo mai le taimi o le Atua. Ona isi uma lea o le vaega lea. Sao. O le a foi lo tatou popole ma lo tatou atuatuvale Samoa, aua le popole. Aua le popole. Tatou o ai pea faapea. Mea sili lava silafia e le Atua o tatou loto. Lea tatou te auai ma le amiotonu. Pau lava le mea e fai, tatou tatalo, tuu atu pea i le Alii, e galue lava le agaga o le Alii. Tatou vaai ai lea ua amata na aliali mai luga, lea ua toe omai toe tau mai latou peleni sa fai. Fou malo. Ua omai lava latou toe tau mai. A o i foi, lea ua iloa ai tagata moni ma le faamaoni e faagutukulua, o le auala faasalalau e faagutukulua, o tusitala faagutukulua. E sili lea ua maua mai i. Aua o le o tauasa mai foi le tatou faigamalo e o tatou tuaa, e le i faigofie, faigata. Lea foi la ua oo mai a latou, faigofie, faigofie le tatou mea lea e fai. Pau lava le mea, faaali o tatou lagona, tau atu ia latou, tatou te teena nei mea. A o le a galue mai lava le agaga o le Alii. Aua foi tatou te faavaivai, tatou faamalolosi pea, ma tatou fai atu i o tatou aiga i Samoa, e aua ne i toe tulai mai ni tagata faagutulua e fai ma sui o faipule o itumalo, ma ia mausali ona faaeaea o tatou ulu. Tuu i luga o tatou muaulu, aua tatou te pugogou i lalo ua oo mai le taimi o le Alii. Tatou mataala, tatou tilotilo i opu nei ma le soliga a Tulafono ma le le amiotonu o nei tagata. Tatou taumafai e faamalosia le isi uso a tagata, le isi tuafafine e aumai i luga le amiotonu ma aumai i luga le aiatatau. Aua ne i taomia, aua ne i faatonua, aua ne i faatonua tatou e le isi. Aua fua e tuu o tatou mafaufauga e aua tatou te maua i le mea lea o le ma.